Kua whakanuia te mana o te tumuakitanga e te Karauna. Ka tūtakitaki te tumuaki a Anaru Tamihana ki te kāwanatanga, inā rā kai te heke mai hai māngai mō te Kīnitanga. I tau ai tēnei take i te hainatanga whakataunga kerēme o Ngāti Hauā i te rangi nei, 13 miriona tāra te nui. Recognising the importance of the Tumuaki to the Kingitanga, and so just recognising his special place and the need for ongoing links with him in the years to come. And so I've mentioned ministerial meetings on a regular basis, including with the boss. Koinā te whakaaro o Ngāti Hauā kia whakakotahitia te kōrero a te Karauna ki te Tumuaki. Nō te mea te Tumuaki kāre e whakawehewehea ki te Kīngitanga, ki te Kīngi. I roto anō i te whakataunga ka whakahokia wētahi pito whenua ki te iwi o Ngāti Hauā, ā, e ai ki te Minita Take Tiriti, kātahi te whakataunga tere rawa atu ki te whakatutuki. And I frankly didn't think we could, but that, it's been about 7 months, which in treaty negotiations terms is phenomenal. There is no precedent for this. Ko Ngāti Hauā tētahi o ngā iwi tokorima i whakaaro ake kia whakatau i a rātou ake kerēme ki waho kē atu i te whakataunga o Waikato Tainui i te tau 1995.